Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa eith ofal di ac yn gofyn i ti i bresynoli dy hun i dywallt ysbryd arnom. Nertha ni ac arwen ni yn awr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu'r Emyr 212 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 2:12 gwn i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, Tachwedd 21, am hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Hefyd yn prysur agosau fydd ein noson o garolau, sef y nos Iau cyntaf yn y mis Rhagfyr, Rhagfyr y 5. Mae yna gerdiau wedi cael ei argraffu, felly fedrwch chi casglu rheini a'i defnyddio i ddosbarthu i'ch cyfeillion, teuluoedd ac yn y blaen. Felly Rhagfyr y 5, hanner awr wedi 7 yma yn y capel fydd ein noson o garolau a lluniaeth ysgafn wedi'r oedfa. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r un heistedd Emyr 234, 234.
Byddai'n darlleniad o lyfr yr actau, penod 13 ac yn dechrau'n adnod 42. Actau penod 13 ac yn dechrau darllen yn adnod 42. A phan aeth yr Iddewon allan o'r synagog, y cenhedloedd at olygasant gael pregethu'r geiriau hyn iddynt y saboth nesaf. Ac wedi gollwng y gynulleidfa, llawer o'r Iddewon ac o'r proselytiaid crefyddol ac elynasant Paul a Barnabas, y rhai gan lefaru wrthynt ac yngorasant iddynt aros yng ngras Duw. O'r saboth nesaf, yr holl ddinas agos a ddaeth ynghyd i wrando gair Duw. Eithir yr Iddewon pan welsant y torfeidd a lanwyd o genfigen ac a ddywedasant yn erbyn y pethau a ddywedyd gan Paul, gan wrth ddywedyd a chablu. Yna Paul a Barnabas a eithant yn hi ac a ddywedasant, rhaid oedd llefaru gair Duw wrth eich chwi yn gyntaf, eithir oherwydd eich bod yn ei wrthod ac yn eich barnu eich hunain yn anheilwng o fywyd tragwyddol, wele yr ydym yn troi at y cenhedloedd, gan ysfellu gorchmynodd yr arglwydd i ni gan ddywedyd, mi ath osodais di yn oleini'r cenhedloedd i fod ohonot yn iachawdwriaeth hyd eithaf y ddeiar. Mae'r cenhedloedd pan glywsant a fi lawen ganddynt, ac o gyneddasant air yr arglwydd a chynifer ag oedd wedi hordeinio i fywyd tragwyddol a gredasant. A gair yr arglwydd a deinwyd trwy'r holl wlad. Yr Iddewon anagasant y gwragedd crefyddol ac anrhydeddus a pheneithiaid y ddinas ac a godasant erlyd yn erbyn Paul a Barnabas ac ei bwriasant hwy allan o'i terfynau. Eithir hwy ysgydwasant y llwch oddi wrth ei traed yn ei herbyn hwynt ac a ddeithant i Iconium a'r disgyblion a gyflawnwyd o lawenydd ac o'r ysbryd glân. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, ein bod yn gallu dod at y ti ac yn dod trwy heiddiannau y dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac yn diolch unwaith eto am bob un cyfle, ond yn ddiolchgar am gyfle arall, a'r sil arall i ddod i ti, i geisio dy wyneb i ganu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw, ac yn galw arna ti o Dduw, i beri bod yn teimlo ac yn profi dy fod yma neu'n plith. I ni'n gwybod ble mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw. Fod yna ddewyd dy fod yno yn ei plith. Ond i ni yn gofyn o Dduw y byddi ti yn helpu ni yn ein caledwch, yn ein difaterwch, yn ein crwydro cyson yn ein meddyliau. O Dduw, i ni yn gofyn i ti beri y bydd pob un ohonom yn gallu tystio ein bod wedi profi dy fod yma yn ein plith, dy fod wedi cynhesu ein calonau oeraidd, dy fod wedi ein dwyn yn agosach at y ti, dy fod wedi agor ein llygaid mwyn i ni weld ble i ni yn sefyll ger dy fron, o Dduw. Fel dy blant, o Dduw, bydde di yn ein hatgoffa ein bod yn eiddo i ti. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrenau eglur clir. I ni yn gofyn am hynny, o Dduw, fel dy blant, yn gwybod a gallu tystio ein bod wedi ymddiried yno ti ac eto yn galw yn ddyddiol i ti ddod i fynwesu'n hyneidiau ac i beri'r sicrwydd hynny a'r llawenydd hynny dy fod yn eiddo i ni a ni yn eiddo i ti. I ni'n gofyn o Dduw byddi di'n agor llygaid rhai efallai sydd heb ddeall yr efengil, y meddwl efallai ei bod yn aelod ac yn rhan o'r deulu di ac eto heb ddeall. I ni'n gweddio Dduw os felly yw y cyflwr. I ni'n gweddio byddi di'n agor llygaid neidiau felly iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n meddwl efallai am rai o dro i dro, falle bydd yn gwrando ar y we, yn meddwl ei bod yn grefyddol, hyd yn oed yn meddwl ei bod wedi tystio ei bod wedi ymddiried yno ti, ac eto heb ddeall, heb gredu, heb weld ei pechod. O Dduw, i ni'n gwybod fod ysbryd i yn gallu agor ei llygaid mwyn iddynt weld ei hangen. I ni'n cyflwyno'r rhai sydd yn gwrthod credu, dim awydd credu, dim bwriad o gwbl i ymddiried yno ti, ac yn gofyn o Dduw i ras fod yn anorchfygol i beri i'r enaid felly hefyd, i blygu, i gyffesu, i edifarhau ac i gredu. O Dduw, rwyt ti'n gallu gwneud y pethau hyn, rwyt ti'n gallu cyffwrdd a phob un enaid, beth bynnag yw ein cyflwr ni,
O Dduw, i ni'n gweddio fydd yr oedfa hon yn un lle bydd pob un yn gallu tystio i ti i weithio yn ein plith, i weithio ar ein cylonau. Dyn ni'n gofyn o Dduw i ti drigarhau wrthym, i ni yn gofyn am ddyddiau gwell, i ni yn gofyn i ni cael gweld ffrwyth ein llafur, i ni'n gofyn i ni cael gweld rhai yn dod o dywyllwch i oleuni, i ni'n cyflwyno bob un oedfa, i ni'n cyflwyno'n hoedfan ar y sil, ac yna o Dduw, i ni'n cyflwyno'n cyrddau gweddi misol ac yn gofyn i ti i ddod i'n plith, i ni yn ddiolchgar i ti am yr adegau rwy ti wedi ymweld â ni yn ystod ein hoedfaon gweddi, ac yn gofyn i ti dyn oed y nos Iau yma i fod yn bresennol, i weithio yn rymus yn ein plith, i rhoi y gweddiau ni i weddio, ac yna'r ffydd i ddisgwyl ac i gredu, ac yna meddwl am ein noson o garolau, ac yn ddiolchgar dros y blynyddoedd am yr rhai sydd wedi dod, ond eto yn tristau o feddwl bod blwyddyn ar ôl blwyddyn yn mynd heibio, ac eto pryn i'r bobl sydd yn mynychu ac yn dod i'r oedfa. I ni'n gweddio Dduw bydd na rai yn dod i'r oedfa honno ac yn gofyn am bresenoldeb arbennig yn ein plith yn ystod yr oedfa. Ond o Dduw, i ni yn gofyn y byddwn ni yn cael gweld mwy ac yn gweld rhai yn dychwelyd o sil i sil. O Dduw gweithio, rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, i ofyn pethau mawr ac i ddisgwyl pethau mawr, ac yn gofyn mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod yn hyn i gyd. Felly diogelan hamser nawr, bendithio ni arwain ni yn ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 85, tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddio dan y ne. 85 gen i sefyll i'w chanu.
Fe ddaw'n testyn o lyfr yr Actau, penod 13 ac adnod 47. Actau 13 adnod 47. Canis felly y gorchmynodd yr arglwydd I ni gan ddywedyd mi ath osodais di yn oleuni i'r Cenhedloedd I fod ohonot yn iachawdwriaeth hyd eithaf y ddeiar. Nawr, dyma I chi benod a dyma I chi gyfle gafodd Paul a Barnabas. Falle bod na ryw elfen o genfigen ambell waith, a gobeithio mae cenfigen da yw hynny, ac eto I gyd yn ymwybodol iawn pan mae rhywun yn genfigenus o weision yr arglwydd yn cael cyfleoedd fel hyn, ac eto llaw yn llaw gyda'r fath gyfleoedd, yma na erledigaeth. Mae'r cyfan yn y benod yma. Ond yma na rhywbeth cyffroes iawn, a rhywbeth I ni'n dyheu amdano yn ein dyddiau ni. Dyma chi gyfle gafon nhw. Cyfle I gyhoeddi'r efengyl o flaen cynulleidfa. Cynulleidfa fel sydd yn aml, ond eto cynulleidfa fawr. Un a oedd yn cynnwys rhai ffyrnig, rhai oedd yn flin gyda'r apostolion, ac hefyd rhai oedd yn ceisio. Ac hefyd rhai oedd yn credu yn barod. Dyna I chi gynulleidfa. Efallai allech chi ddweud, mae wastad yn help ond I bregethu yr efengyl pan yma yna gredinwyr yn o'n barod. Mae hwnna'n bwysig. Dim ond unwaith dwi'n credu, dwi wedi pregethu mewn lle dwi ddim yn siŵr os oedd unrhyw un yn credu. A dyna'r anodda dwi erioed wedi chael hi. Roedd e mor galed. A pawb ar y diwedd yn diolch. Mwyafrif wedi cysgu, rhai oedd yn effro, dwi ddim yn siŵr os o'n nhw wedi clywed neu wedi gwrando ar unrhyw beth, o'ch chi'n gallu gweld y cyflwr o farwolaeth o'ch blaen chi. Mae cael credinwyr yn y gynulleidfa wastad yn help. Wrth gwrs, y mwyaf ohonyn nhw'n gorau gyd, achos mae e'n helpu addoliad ond diwe. I gael cynulleidfa, I gael rhai sydd yn credu, ac yna I gael rhai sydd ddim yn credu, ac yna mae e'n eich hybu chi I gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, ac yna chi'n gweld rhai sydd yn ffyrnig. Wel, ni'n gwybod bod hwnna yw ddisgwyl. Chi'n gwybod mae dyna natur dyn, a dyna beth oedd fan hyn. Penod yn ei ddweud fel ag yr oedd. Dyna I chi benod yn lle oedd Paul wrthi'n pregethu adnod 16 ymlaen. Yna cyfododd Paul I fyny a chan amneidio a'i law am osteg. So dwi'n goffa gofyn am dywelwch. A ddywedodd o wir o Israel a rhai ydych yn ofni Duw gwrandewch. Duw y bobl hyn Israel a etholodd ein tadau ni ac a ddyrchafodd y bobl pan oeddent yn ymdeithio ngwlad yr Aifft ac a braich uchel y dig e fe hwynt oddi yno allan ac yna mae'n parhau I adrodd hanes o'r cychwyn hyd y diwrnod hwnnw. Mae'n sôn wrth y bobl, wrth y gynulleidfa yma. Darllenwch y benod gyfan pan I chi ag amser ac fe welwch chi, dychmygwch fe'n sefyll yna o flaen tor fawr ac yn dechrau yn y dechrau, yn dweud I fel ag yr oedd hi. Yn gwybod o'r oedd rhai yna yn abal i'w laddau, ac eto fe nath e ddweud hi fel ag yr oedd hi. Yn cyfeirio at dyfodiad Crist a cyhoeddiad Ioan Fedyddiwr am y Meseia, mae'n sôn am hynny hefyd, ac yn dweud beth wnaeth beth egwyddodd ar amgylchiadau, a mae'n cyfeirio y gynulleidfa yma at farwolaeth Crist ar y groes, a'i atgyfodiad o'r bedd, ac yna ni'n neidio ymlaen nawr I adnod 32, ac yr ydym ni yn efengylu I chwi yr addewid a wnaed i'r tadau. Eich tadau chi. Dyna beth ni'n neud, I ni'n pregethu beth I chi fod I gredu. Lle chi ddychmygu petai rhyw fath o don. Chi wedi gweld mewn gemau pêl-droed ar y wafio Mecsicanaidd hynny. Os ydych chi'n gallu gweld hwnna'n llythrenol. Wel, dim math yna beth fydda yna, bydd ymlith yr Iddewon, rhyw fath o don yn mynd trwy'r gynulleidfa, a byddwch chi'n gallu gweld nhw yn cynhyrfu ac yn dechrau gwylltio, ac yn meddwl, beth wyt ti'n dweud? Ti'n dweud nad ydyn ni yn blant go iawn I Dduw? Ife dyna beth ti'n dweud? Felly dychmygu mewn eglwysi efengyled. Dychmygwch chi beth o'n ni'n cael y cyfle I bregethu mewn rhai eglwysi efengyled. Ac bod ni'n dweud, ydych chi wedi credu?
Ydych chi wedi cael troedigaeth? Ydych chi wir wedi deall beth yw iachawdwriaeth? Ych chi'n byw fel y byd? Ych chi'n chwarae gyda pethau'r byd? Ych chi'n gwrando ar pethau'r byd? Yn yfed pethau'r byd? Yn gwisgo fel y byd? Ac ydych chi wir yn credu bod chi'n Cristnogion? Math yna beth tybiwn ni fydda fe. Byddwch chi'n cael gwahoddiad nôl i bregethu na fyddwch yn ein heglwysi Efengylau. Dwi'n credu fydda Cymru eisiau Paul i bregethu iddyn nhw. Fel doedd yr Iddewon ddim eisiau Paul i bregethu iddyn nhw. Fe ddwedodd ac yr ydym ni yn efengylu i chwi yr addewid a wnaed i'n tadau, ddarfod i Dduw gyflawni honni ni ei plant hwy gan iddo atgyfodi'r Iesu. Ac yna mae'n cyfeirio at amryw proffwydoliaethau a gyflawnodd Iesu Grist. O, dyna chi gyfle. Ond beth sydd yn anhygol am y darn yma yw, dyna chi gyfle, ond hefyd, dyna chi ymateb a gafodd e. Mae yn ymateb anhygol. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych yn fyr ar y gwrthwynebiad tuag at yr Efengyl, ac yna derbyniad o'r Efengyl, ac yn drydydd i orffen cynlyniad o'r Efengyl. Wel, yn gyntaf, gwrthwynebiad, adnod 42. A phan aeth yr Iddewon allan o'r synagog, nawr fi'n gwybod falle bod yna gwahanol ffyrdd o edrych ar hyn, ond tybiwn ni mai dyma yw'r dehongliad. A phan aeth yr Iddewon allan o'r synagog, y cenhedloedd atol y gasant gael bregethu'r geiriau hyn iddynt y sabodd nesaf. Bod y cenhedloedd yn ymateb yn gadarnhaol, yn gyntaf yn yr adnod, gadawodd yr Iddewon y synagog. Nid oeddynt yn hapus o gwbl. Mae yn olygfa cyfarwydd yn diwe, yn sicr pan mae'r Efengyl yn cael ei ffrigethu, ac efallai fwy felly pan mae'r geiniog yn syrthio, pan mae'r enaid wedi dechrau deall beth mae'r pregethwr yn ei ddweud. Dyna'r broblem. Mae pobl yn gallu gwrando ar bregethwr Efengylaidd am flynyddoedd a ddim yn malio dim am beth mae pregethwr yn ei ddweud, achos dyna beth ni bod tro'n neud, mynd i'r capel o sil i sil, mynd i'r cwrgweddi ac yn cario ymlaen i fwynhau ein bywyd ni am bywyd crefyddol. Ac yna mae'n adeg yn dod, os nad yw'r rhain wedi deall, falle bod yn digwydd yn fuan, ond i rai mae'n digwydd ym mhen blynyddoedd, mae'r geiniog yn syrthio. Ac i chi'n cael ymateb ffyrnig. Ac mae rhai yn codi ac yn gadael yr oedfa ac yn flin felly, chi wedi gweld e? Ni wedi gweld ambell waith, falle ddim gymaint, achos ddim gymaint yn dod i'r cwrdd bellach nag oes. Ond mae yn digwydd ond diwe, mae yn digwydd, pobl yn codi fyny ac yn stormio allan ac yn flin a sdim ots, a maen nhw'n gallu gwneud yn rhwydd yn y capel yma, sy'n eisiau rhoi clep i'r drws, mae drysau'n clepio ar ben ei hunan, ond dychmygwch rhoi clep i'r drysau yma, byddai'r holl le'n siglo. Byddai fe'n arwydd o'i cylonau nhw. Pwy wyt ti'n meddwl wyt ti yn dweud na dydw i'n Gristion? Sdim hawl da ti ddweud na. Des i'n Gristion pan o'n i'n 7, des i'n Gristion pan o'n i'n 10, des i'n Gristion pan o'n i'n 13, neu rai yn ein byd crefyddol Cymraeg ni, des i'n Gristion, wel, dwi wastad i bod yn Gristion, ges i'n ngeni'n Gristion, dyna beth mae'r Cymru Cymraeg yn licio dweud, dwi wedi cael fy ngeni mewn gwlad Gristnogol. Ac yna maen nhw'n clywed y pregethwr, clywed Paul, ac yn gadael y lle yn flin. Eraill, falle, ddim yn gadael yn flin. Falle yn dweud, ai byth nôl fyna to. Dwi ddim yn gwrando ar hwn to. Neu falle os ych chi yn pregethwr gwadd rwle, falle gewch chi byth gwahoddiad to. Falle dyna yw'r ffordd ymlaen. Pan welodd yr Iddewon fod cymaint o bobl yn awyddus i glywed mwy. Fe nath hyn i ffyrnigo nhw yn mhellach. Nid yn unig y neges glywson nhw, y pregethu yn ei ffyrnigo nhw, eu bod nhw, fel betai'n cael ei cyhyddo, a'i bod yn eog o wrthod y Mesia, yr un a addawyd gan Dduw, a pregethwyd i'r tadau, a mae Paul yn pregethu fan hyn, ac mae fel betai'n dweud, ydych chi wedi deall yr un gwrthodoch chi, yr un y groesoliasoch chi, yw'r Mesia? Ac yr oedden nhw dal yn aros am y Mesia. Ac yna i weld y gair a bregethwyd yn dwy'n ffrwyth. Mae'r dorf yn ymateb, yn frwdfrydig ac yn dwlu ar yr hyn maen nhw'n ei glywed.
Dim byd gwaith ydyn nhw. Adnod 45. Eithir yr Iddewon pan welsant y torfeidd a lanwyd o genfigen ac a ddywedasant yn erbyn y pethau a ddywedid gan Paul, gan wrth ddywedid a chablu. Mae'n olygfa drist, dorcalonus. Neges o gobaith, pregeth am yr efengyl newydd gael ei chyhoeddi, ac yn sicr i chi, allwch chi ddweud hyn, yr oedd presenoldeb Duw yn real iawn yno. Mi fydd yr rhai o'r credinwyr yno tybiwn ni wedi teimlo agosatrwydd yr arglwydd yno mor real, a bod nhw'n gallu bron iawn a'i gyffwrdd ac yn gallu dweud yma yn ein plith ni, ac wrth i Paul bregethu bod y fath awdurdod yn ei lais, yn y neges, yn y pregethu, ac yna'r fath ymateb. Dyma beth ni'n darllen yn ein llyfrau hanes ni yng Nghymru am ddiwygiadau. Dyma beth sydd fan hyn, y fath ymateb, ac yna yr Iddewon, yr rhai doedd ddim wedi deall yr efengyl, yn llawn cenfigen. Roedden nhw wedi trio perswadio'r cenhedloedd i droi at Iddewedd i fod yn broselitiaid, ond wedi methu gyda llawer iawn. Dim ond chydig o bobl oedd wedi troi at Iddewedd, ac ond nhw wedi gweithio'n galed iawn i perswadio pobl, ond ddim wedi llwyddo. Ac nawr mae'r rhain yn pregethu'r efengyl, ac mae pawb yn troi at yr efengyl yma, ac oedd hwnna wedi ffyrnigo nhw. Yn ceisio disgrifio yr Iesu fel un na ddylsen nhw i ddilyn. Yr oedd yr efengyl yn tanseilio ei statws nhw. Maent yn dweud yn erbyn yn hyn ddywedodd Paul, yn ei wrth ddweud. Mae'n ofnadw'n diwe. Yr oedden nhw'n gwrth-ddweud mwyn gwrth-ddweud. Siwr o fod, bydde hanner y pethau bydden nhw'n ei ddweud, bydden nhw ddim yn deall ei hunan be maen nhw'n ei ddweud, ond o'n nhw eisiau gwrth-ddweud Paul. Yr oedden nhw eisiau gwrth-ddweud yr efengyl, chwilio unrhyw le i gwyno, unrhyw le i danseilio. Ac yn waith o hynny, mae'r ysgrythyr yn dweud wrth hynny, gan wrth ddywedid a beth a chablu. Oedd y cysineb yn dod i'r wyneb, yr gwylltineb i'r amlwg. Mae dyn yn ymateb yn amryw ffordd ond diw. Mae'r rhai yn penderfynu gwrando, peidio dod hyd yn oed i wrando'r eraill. Mae'r rhai yn dod i'r oedfa falle fel hon ar Brynhawn Sul, dydyn ni ddim yn gwybod nag un beth yw'ch cyflwr chi. A'r rhai mewn oedfaon fel bore yma ac heno yma, dydyn ni ddim yn gwybod beth yw cyflwr yr uneidiau hynny yn dod. Ond mae'r rhai yn ein plith ni yn gwrthod credu, ni'n gwybod hynny, ni wedi weld Dwi ddim byd newydd fe fydd yn y blynyddoedd a ddaw, mae wedi bod dros y blynyddoedd. Rhai wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol, a chi'n gweld nhw yn tyfu fyny trwy'r ysgol Sul ac yn dod i'r oedfaon, a chi'n gweld ar yr wyneb, falle ar y cychwyn, rhyw wyneb meddal a hapus ac maen nhw'n mwynhau, ac yna mae yna ryw oedran yn dod lle mae'r wyneb yn caledu, ac yna chi'n gweld mae'n gwrthod nawr, mwy na gwrthod, maen nhw'n cysau, ac hyd yn oed ar y degau yn dod mewn i'r cablu. Sawl un sydd wedi cablu yn ein plith ni fan hyn, mewn oedfa. Ond i fydde fe'n ddiddorol i wybod, sawl un yn y sedd, yn ystod yr oedfa sydd yn cablu. Byd dawel pregethwr. Sa eisiau clywed hwn. Pryd ti'n gorffen? Dwlu llwyr yw'r pethau yma. Ac yn dechrau meddwl am y gerddoriaeth i chi'n mynd i wrando arno pan i chi'n mynd gatre ac yn rhoi y clisfonau yn y glis, neu beth bynnag, dibynnu ar eich oedran chi, falle rhoi chydig bach yn hun, a maen nhw'n dychmygu beth yw'r cynllun am weddill yr wythnos, dwi ddim yn mynd nôl i wrando ar hwn to. Ni wedi cael yna sawl gwaith yn do. Sawl un oedd yn arfer bod yma, sydd ddim yma bellach, ac yn dweud, dwi ddim eisiau'r efengyl yma. Ac efallai bod nhw yn cablu, maen nhw yn sicr wedi mynd trwy'r broses o gwrth-ddweud, ac yn sicr yn dweud, wel, o'n i'm yn licio'r pwynt yna, ni ddim yn licio hwnna, o'n i ddim yn licio ffordd ddwedodd hwnna, ac roedd e'n cyfeirio ato fi, efallai'r holl beth yna, ac yn gwrth-ddweud yr hyn oedd y pregethwr yn dweud. Ac yna mae'r gwrth-ddweud yn mynd i'r cam nesaf o gablu, ac maen nhw'n codi dwrn lan at Grist. Cynulleidfa oedd yn amrywio yn diwedd, ond yr un yn y bôn yw'r cynulleidfa oedd wedi bod dros y canrifoedd. Dyma beth oedd y cynulleidfa gyda Paul, yr oedd yr Iddewon yn ffyrnig. Roedd rhai yn credu.
Ac rhai efallai ddim yn siŵr yn meddwl bod nhw yn ymateb ac eto heb ddeall efallai. Ac yna chi gallu gweld nhw fyna yn gwrando, rhai yn gwrando mwyn gwrthweud, eraill yn gwrthod gwrando. Ni'n edrych ar yr adnod yma, adnod 46 yna Paul a Barnabas a eithant yn hi. Ac ddywedasant rhaid oedd llefaru gair Duw wrtho chwi yn gyntaf. Mae'n edrych ar yr Iddewon. Ac mae'n dweud wrthyn nhw, ac maen nhw'n hi. Be sydd wedi digwydd fan hyn? Wel, mae yna rhyw fath o arddeliad ychwanegol efallai o'r ysbryd glân wedi dod lawr. Nerth o ddifri, lle chi ddychmygu'r tywelwch. Mae yna rhyw fath o selio'r peth fan hyn. Gan i chi wrthod yr Efengil ac i droi cefn ar Grist. Yna fe fydd Crist yn troi cefn arno chwi. Fe fydd yn eich gwrthod chwi. Dydych chi ddim yn deilwng o fod, dydych chi ddim yn mynd i fod yn deilwng trwy gris i dderbyn bywyd agwyddol gan eich bod chi wedi gwrthod. Paul a Barnabas a eithant yn hi ac a ddywedasant. Rhaid oedd llefaru gair Duw wrth eich chwi yn gyntaf, eithir oherwydd eich bod yn ei wrthod ac yn eich barnu eich hunan yn anheilwng o fod o fywyd agwyddol. Wel, yr ydym yn troi at y cenhedloedd. Dydyn ni ddim yn mynd i gyhoeddi fe bellach fan hyn ni'n troi at y cenhedloedd. I chi wedi gwrthod. I chi wedi gwrthod yr Efengil. Chi wedi cael eich cyfle. Fe ddylsech chi o bawb fod wedi ddeall e. Ac i chi wedi wrthod e. Ac nawr y mae Crist yn eich gwrthod chi. Ac nawr i ni'n troi at y cenhedloedd. Ni'n gwybod mae'r atgasedd yma bron iawn yn berwi trosodd. I ni'n gallu gweld adnod 50 ar Iddewon a anogasant y gwragedd crefyddol ac anrhydeddus a pheneithiaid y ddinas ac a godasant erlyd yn erbyn Paul a Barnabas ac ei bwriasant hwy allan o'i terfynau. Beth wnaethon nhw? Eithon nhw at y gwragedd pwysig. Oedd ag awdurdod. A pheneithiaid y ddinas. Eithon nhw lan at nhw. A fe ddwedon nhw edrychwch ac yn gwrthweud be mae Paul a Barnabas yn dweud. Chi ddim eisiau'r Efengil yma. Y mae'r rhain yn rhoi marc cwestiwn arno ni. Maen nhw'n ame ein bod ni'n blant i Dduw. Mae hwn yn canu cloch. Mae'n cenedl ni mor debyg i'r hyn i ni'n darllen fan hyn. Gymaint bellach o'r ychydig crefyddol, faint sydd wedi deall, ac yna pan yn clywed yr Efengil, dyn nhw ddim yn licio fe, dyn nhw ddim yn licio'r Efengil fel i ni'n gwybod sydd fan hyn, maen nhw eisiau Efengil sydd yn caniatáu bydolrwydd. Dyna beth sydd heddi, dyna math o Efengil sydd i gael heddi, yn debyg iawn i'r Iddewon. Yr oedd yr Iddewon eisiau crefydd, oedd yn caniatáu balchder nhw, a sylw atyn nhw, ac bod nhw'n eistedd ar y byrddau pen, a pawb yn edrych lan atyn nhw. Dyna beth o'n nhw eisiau, beth i ni eisiau heddi. I ni eisiau crefydd sydd yn caniatáu ni dorri'r Sabath. I ni eisiau crefydd sydd yn caniatáu ni yfed beth ni moyn, i fynd i bartion, i fynd i'r clybiau nos, i wylio beth ni eisiau, i wrando ar unrhyw gerddoriaeth i ni eisiau, i ni gallu osgoi'r cwrdd gweddi, i ni gallu osgoi cadw'r Sul, i ni gallu osgoi'r peth yma. Does dim rhaid darllen y Beibl bob dydd, does dim rhaid siarad gyda Duw, dim rhaid bod yn ofalus sut ydy ni'n siarad gyda'n cydweithwyr ni, dim rhaid i ni ymddangos bod ni'n wahanol i'r byd, ond dwi eisiau cael y sicrwydd fy mod i mynd i'r nefoedd, felly dwi'n gwneud proffes hefyd. Sdim lot o wahaniaeth nagos. Yr un yw'r picil. Yr un yw'r broblem. Pobl yn chwarae gyda crefydd ac yn meddwl bod nhw'n iawn. Ond mae'n Paul a Barnabas, lle chi ddychmygu'r peth, dyna i chi sefyllfa, dyna i chi gynulleidfa, oedd baich ar ei heneidiau nhw. Na fyddwch chi'n deall. Peidiwch â chwarae crefydd. A fe ddath yr ysbryd glân lawr arnynt ac fe bregetho nhw yn nerth yr ysbryd glân ac yn hi ac fe ddywedo nhw fel o gyroeddi. Gewch chi symud ymlaen. Derbyniad o'r Efengil. Mae'n hyfryd cael gweld pryn yw'r achlysuron, ond i ni yn cael gweld o dro i dro gwaith gras ar waith. Am brofi ymateb fel hyn ar ôl pregethu. Dychmygwch cael hyn ar ôl pregethu. Adnod 42. A phan aeth yr Iddewon allan o'r synagog,
y cenhedloedd a atol y gasant gael pregethu'r geiriau hyn iddynt y sabodd nesaf. O tir nôl. Rhaid i ni cael clywed mwy. Dychmygwch na. Dychmygwch na. Dyna wahaniaeth rhwng yr Iddewon a'r cenhedloedd. Y cenhedloedd yn pledio gyda nhw am fwy. Yr oedd y cynnwys yn ei symud nhw. Yr oedd y presenoldeb yn sicr. Fe gafodd rhain siwr o fod am y tro cyntaf yr ymwybyddiaeth o bresenoldeb Duw mewn oedfa. Bod yr arglwydd wedi dod lawr. Ac yr oedd hwn yn peri iddynt ymuno mwy a mwy. O'n nhw wedi cael blas, ond o? Syched am fwy. Yr oeddent yn gwybod mai da yw y pethau yma. Materion holl bwysig fe ddeallan hwnna. Fe ddeallodd y cenhedloedd mai dyma oedd y materion mwyaf pwysig. Mae materion yr enaid. Dyma oedd y materion oedd yn bwysig yn ymwneud â thragwyddoldeb. Dychmygwch betai Paul a Barnabas wedi mynd i siarad nhw am problemau cymdeithas. Dychmygwch pa mor ofnadw bydde fe petai Paul di sefyll lan a di dweud wrthyn nhw am ryw broblem cymdeithasol a bydde fe di dweud, o'r cyfle oedd gen ti Paul, cynulleidfa o rai oedd yn golledig ac i ti'n siarad gyda nhw am broblemau cymdeithasol. Na be mae'n neud, pregethu'r efengil, a mae'n pregethu y nerth yr ysbryd glân ac mae'r ysbryd glân yn dod lawr ac mae'n dweud wrthyn nhw am faterion tragwyddoldeb, am yr enaid. Dyna beth mae eisiau pregethu a dyna beth nath e. A dyna beth nath Duw wneud arddel i bregethu. Fe ddath yr ysbryd glân lawr a fe bregethon nhw'n hi ac fe nath y dorf ymateb. Rhai yn ffyrnig, do, fe gewch chi'n y rhai sydd ar ei ffordd i golledigaeth, sa nhw eisiau clywed yr efengil. Ond yr oedd na rai yno roedd llawer arglwydd arnynt. Ac yr oedd rhain wedi cael ei dwysbigo ac dweud, ni eisiau clywed mwy, Paul, ni eisiau clywed mwy am materion yr enaid a thragwyddoldeb. A all unrhyw bwnc fod yn bwysicach. Mae'n dor cylonus gweld y byd yn rhithro heibio ac yn anwybyddu materion yr enaid. Does ganddyn ddim amser i faterion yr enaid. Ond i weld rhain yn ymateb yn y fath ffordd, ond dyna beth i'n eisiau. Dyna beth i'n pregethu bob sil. Does dim pwnc arall, nag oes. Does dim eisiau fi fynd gatre nawr bore fori a meddwl am destun arall. Pa pwnc dwi'n mynd i pregethu amdano? Na, beth i'n neud? Ni'n agor gair Duw, ni'n edrych ar gair Duw. Beth sydd yn gair Duw? Yr efengil a Iesu Grist ac ef wedi groeshoelio. Dyna'r ateb, dyna'r mateb pwysica. Does dim eisiau materion eraill. I ni'n credu yn nerth yr ysbryd glân. Dyna'r neges gafodd Paul. Yr oedd rhai yno yn barod yn debygol wedi credu adnod 43 ac wedi gollwng y gynulleidfa llawer o'r Iddewon ac o'r proselitiaid crefyddol ac gan lynasan Paul a Barnabas, yr rhai gan lefaru wrthynt a gyngorasant iddynt aros yng ngras Duw. Pe nath Paul a Barnabas wedi hybu nhw i barhau ymhethau Duw, yng ngras Duw, i rodion ffyddlon. Cadwch yn agos. Lle ni ddychmygu petai na oedfa yn yr wythnos yn dweud, ewch i'r oedfa. Ewch i'r cwrdd gweddi. Ewch i'r cwrdd pobl ifanc, i'r ifanc yno. Ewch i'r oedfa o'n i gyd sydd ar gael ar y sil pam y mae angen i chi barhau i aros yng ngras Duw. Fydd yr un drwg yn dod i cipio'r hedyn i ffwrdd. Fydd yr un drwg yn eich temtio i fod i ffwrdd. Yr oedd Paul yn gwybod, mae hefyd yn siarad gyda rai ffyrnig yn ei erbyn gyda'r rhai sydd yn y canol, le maen nhw'n sefyll, a'r rhai sydd wedi gwneud proffes. A mae'n dweud, arhoswch ymhethau gras Duw. Ond yma ni'n gweld rhyfeddod be ddigwyddodd. Adnod 44 ar saboth nesaf. Siwr o fod yn ystod yr wythnos roedden nhw wedi bod wrthi, ond nawr y saboth nesaf, yr holl ddinas agos a ddaeth ynghyd i wrando gair Duw. Dychmygwch. Nawr wrth gwrs, yn debygol yw, mae nid pob un person, ond be chi yn gallu dweud yw'r mwyafrif, y ddinas. Fydd a dorf anferth
I wrando ar yr hyn oedd gandynt i'w ddweud. Dychmygwch yn ei heddi. Dychmygwch cael... Mae'n anodd i ni ddychmygu cynulleidfa o unrhyw faint, heb sôn am dorf. Heb sôn am dorf o bobl yn tyrru i'w wrando. A dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Sut felly achos o presenoldeb Duw yn ond oedd? Yr oedd llaw Duw ar waith. Ydyn ni'n credu gall Duw beri hyn ddigwydd yn ein dyddiau ni. Wel, hyn i ni yn ei wybod yw y mae yn ddigon nerthol i wneud. A wneithau ni'n gwlad ni, dydyn ni ddim yn gwybod. Ni'n gweddio y dawe. Ydyn ni'n heiddi hynny nag ydyn. Dydyn ni ddim yn heiddi. Ond ni'n pledio ag o bydru garog tir nôl i'n plith. O na fyddwn ni'n cael gweld yr holl ddinas yn dod ynghyd i wrando gair Duw. Dychmygwch. Mae eisiau gwers, mae gen i ddychymyg, ond dwi ddim yn gallu dychmygu hwn. Mae'n ofnadw yn diwe. Mae fy meddwl i wastad yn llawn dychmygion, a dwi'n gallu breuddwydio pob math o freuddwydion. Ond dwi ddim yn gallu dychmygu hyn, mae mor anodd. Mae mor anodd i ddychmygu lle. Mae'n anodd dychmygu'r darn yma'n llawn, heb sôn am yr ochr, heb sôn am lanloch, heb sôn am yr holl ddinas yn ymgynnull ynghyd. Fe ddyle fe fod yn bosib i ni gyhoeddi fod oedfa yn y stadiwm fawr yn dal 75,000. Fydda hwnna'n ddim byd i gymharu â Caerdydd. 75,000 yn ddim byd. Ac eto gyd ni ddim yn agos i llenwi llinell yn y stadiwm. Ond fan hyn beth sydd wedi digwydd pan mae presenoldeb Duw yno. Dyna pam y rai cael y cwrgweddi nos Iau. Pam i ni cael y cwrgweddi nos Iau? Sut allwn ni ddychmygu ac i ddisgwyl bendith heb alw arno fe? O Dduw, bydru garog im. O Dduw, tir lawr i'n plith. O na fydde di'n dweud y gair a'r holl ddinas yn dod. Dychmygwch beth o'n ni'n dod nos Iau ac yn pledio gyda'r arglwydd. Tir lawr i'n plith ar y sil yn ein noson o garolau. O tir ac bod ni'n ymrwymlo da fe ac yn brwydro ac yn ymlaen gyda fe mewn gweddi. O tir lawr achos os na ddawe does dim gobeith i ni. Ond os dawe, dychmygwch. Dyna beth sydd angen. Dydyn ni'n gallu gwneud dim byd arall. Mae'r eglwys wedi llwyddo i ddinistrio'r cyfan. Mae'r eglwys Efengylaeth wedi llwyddo roi top hat ar y cyfan yn do. Beth i ni'n gwneud? Chwarae o gwmpas, yn gwneud hyn a'r llall, yn trafod pob math o bethau, yn lle pregethu Crist a'r groes. Dyna'r unig ateb. Dyna'r unig ateb i holl problemau cymdeithas. Yw Iesu Grist a'r groes. Ac mae'r rhaid i'r ysbryd glân dod lawr. Dyma beth sydd angen. Mae'r arglwydd yn ddigon nerthol i wneud yng Nghaerdydd. Mae'n ddigon nerthol. Yn anffodus, dydyn ni ddim yn gofyn iddo fe. Ni di anghofio gofyn iddo fe yn ein cwrddau gweddi. O Dduw tywall dysbryd lawr arnom. Tybio ni dyma beth o Paul a Barnabas yn neud. Yn pledio ag cyn a beth nath e. Dath e lawr, pregethon nhw'n hi ac fe nath e dorf ymateb. Os nad yw'r arglwydd ar waith, wneud neb ymateb. I ni wedi bod yn pregethu fan hyn am flynyddoedd. Ac faint o ymatebion sydd wedi bod, dwi ddim yn gwybod. Falle gen i wybod yn rhagwyddoldeb. Ond ychydig yw'r ymatebion. Ond os yw'r arglwydd ar waith. Dyna beth i ni eisiau. Tir lawr ein plith ac o na fydde di yn gweithio. O, roedd rhain yn pregethu yn hi wrth gyhoeddi'r Efengyl. O, nerth yr ysbryd glân, yr oedd yr Iddewon yn barod wedi gwrthod Crist ac dal i wneud hyd heddi. Ac felly, yr oedd y Cenhedloedd yn cael clywed. Roedd Paul a Barnabas dim ond yn gwneud beth wedodd Duw wrth Eseia. A mae'n dod fel sioc i'r Iddewon. Achos doedd yr Iddewon ddim yn gwybod beth i ddweud nawr, achos mae'r darn nesaf o'r bregeth yn dod yn dipyn o syndod. Yr oedd Paul a Barnabas nawr yn dweud wrth yr Iddewon i chi di cael eich cyfle nawr i ni'n troi ffwrdd ohonoch chi yn swyddogol felly mae Duw wedi dweud wrthon ni i chi mynd i wrthod yr Efengyl nawr i ni'n troi at y cenhedloedd ac edrychwch arnyn nhw. Yma nhw'n ymateb. Yma nhw eisiau clywed mwy. Yma nhw yn credu'r pethau hyn ac yn grandewch beth mae Paul yn neud. Mae e wedi cael ei arwain trwy nerth yr ysbryd glân i ddyfynnu'r adnod yma. Adnod 47. Canis felly y gorchmynodd yr arglwydd i ni gan ddywedyd mi a thosodais di yn oleini'r cenhedloedd i fod ohonot yn iachawdwriaeth hyd eithaf y ddeiar.
A be mae'n neud i dyfynu Eseia 49 adnod 6. Ac yr Iddewon yn gwybod am yr adnod. O'n nhw'n gwybod am hon. Beth o'n nhw'n meddwl amdani, mae'n gwbl glir. Grandewch ar yr adnod yn Eseia. Sef yr un peth. Ac efe a ddywedodd, gwael yw dy fod yn was i mi i gyfodi llwythau Jacob ac i adferu rhai cadwedig Israel. Mi ath roddaf hefyd yn oleuni i'r cenhedloedd. Fel y byddech yn iachawdwriaeth i mi hyd eithaf y ddear. Yr oedd yr efengil, yr oedd Iesu Grist yn dod i ddychwelyd rhai o'i plith nhw, yr Iddewon, yn ôl at ffordd iachawdwriaeth, ond hefyd yn ddi ac yn wyn yng ngair Duw. Yr oedd yno adnod cyfarwydd i'r Iddewon. Yr oedd canllawiau gan Dduw yno ers canrifoedd y daw y dydd hwn. Pan fydd yr efengil yn mynd at y cenhedloedd. Mi ath roddaf hefyd yn oleuni i'r cenhedloedd. A dyna y doedd. Dyna be mae Paul yn neud. Mae'n dod i'r uchafbwynt. Mae'n cyfeirio at Grist fel y goleuni. Yr oedd yn oleuni, yr oedd yn gallu cyfeirio at ei fywyd o'r cychwyn. Mi fydde fe wedi gallu dangos iddyn nhw, dyma i chi goleuni o enedigedd a'i eni gwirthiol a'r amgylchiadau oedd yna oleuni, ond o'r eiliad y ganwydef ac yna fel baban ac fel plentyn ac yna fel bachgen bach ac yna fel dyn ifanc ac yna fel un oedd yn mynd gyda'i weinidogaeth beth oedd yn amlwg trwy gydol ei fywyd oedd y goleuni oedd yn llywyrchu allan ohono fe ac yna yn arwain at ei farwolaeth a'r atgyfodiad a'i esgyniad yr oedd y cyfan o'n oleuni ac mae Paul yn dweud mae hwn yr un i chi wedi wrthod yn Feseia ac hwn yw'r goleuni mae hwn wedi dod i oleo'r ffordd i ddangos eich pechod. Mae wedi dod i oleo eich meddyliau, eich eneidiau o'ch cyflwr. Dyna be mae golau wneud yn gyntaf i dangos y brynt ni. Ac dyna be mae Crist wedi dod i wneud. Mae wedi dod i ddangos i chi eich pechod. Heb y golau welwch chi mo'ch pechod. Ond pan i chi ymhyr arglwydd a presenoldeb yr arglwydd, dyna pa mae pobl yn ffeindio fe'n anodd i ddod i oedfaon lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu ac mae presenoldeb Duw yno. Mae presenoldeb Duw yn oleuni ac mae'n dangos i chi pa mor frwnt i chi. Mae'n dangos i chi mai proffes wag efallai sydd ganddo chi ac i chi'n teimlo'n anghysurus chi ddim yn licio fe ac mae'n eich gwylltio chi. Dyna beth yw natur y peth. Dyna yw'r goleuni. Mae yna rhywbeth hyfryd am y goleuni ond mae yna rhywbeth caled amdano fe. Mae'r goleuni yn dangos i chi beth i chi. Mae'n codi dychryn arno chi. Ac yna mae'r goleuni yn arwain y ffordd. Bod hwn i Crist wedi dod i'ch achub o'ch pechod, o gaethiwed pechod ac o gaethiwed yr un drwg. I'ch tynnu chi allan o gyflwr o dywyllwch a'ch gosod chi yn y ffordd o oleuni. I'ch adfer chi berthynas a'ch creawdwr. Iddo ddod â iachawdwriaeth. Dyna be nath Crist. A chybiaeth yr enaid o golledigeth. Ac fe nath hyn ar hyd y byd i bob cenedl, iddo ddod a chyflawni'r hyn oll oedd yn angenrheidiol ar gyfer yr iachawdwriaeth. Beth oedd yn angenrheidiol ar gyfer iachawdwriaeth? Roedd rhaid iddo fod yn berffaith i gadw'r ddeddf. Roedd rhaid iddo fe gyflawni y cyfan oedd y tad yn ei ddisgwyl. Matthew Poole yn dweud y geiriau yma, mae pob gwybodaeth yn anwybodaeth heb Grist. Roedd yr Iddewon yn meddwl fod ganddyn nhw wybodaeth. Ond Iesu Grist oedd y gwybodaeth, yr oedd e'n goleo'r cyfan. Ond heb Grist mae pob gwybodaeth yn anwybodaeth. Ac, dwedodd Matthew Poole, mae pob goleuni yn dywyllwch heb Grist. Dychmygwch beth, nag yw hwnna wir? Gallech chi fod y person fwyaf clyfar gyda'r fwyaf wybodaeth yn yr holl fyd, ond heb Grist i chi'n llawn anwybodaeth. Di werth yw'r cyfan? Ac mae pob goleuni, bron iawn allech chi ddweud, mae pob gweithred dda. Pan mae pobl yn mynd o gwmpas ac yn dweud, wel, dwi'n helpu'r tlawd, dwi'n helpu'r hyn a dwi'n helpu'r llawd. Ond heb Grist, mae pob goleuni yn dywyllwch. Fe ddaw Iesu Grist a'r holl wybodaeth, dealltwriaeth sydd yn angenreidiol, sef y materion pwysica.
Materion yr enaid a thragwyddoldeb, ein bod yn wynebu dydd pam camwn o fyd amser i dragwyddoldeb, a'r cwestiwn mawr yw, ble fyddwch chi'n treulio tragwyddoldeb? Dyna'r cwestiwn. Ni ddim eisiau gwybod am pethau eraill, ni eisiau gwybod yr ateb i hwn. Ym ble fyddwch chi'n treulio tragwyddoldeb? Y materion sydd yn dangos cyflwr yr enaid, nad ydym yn barod i gamu dragwyddoldeb. Gan ein bod yn bechaduriad a bod angen maddeuant. Ond beth oedd Eseia yn ei chyhoeddi a beth oedd Paul yn ei gyhoeddi hefyd, fod na un yn dod. Dyna beth oedd Paul yn dweud wrth rhain, y gynulleidfa yma. Fod Crist yn dod. I gyflawni'r cyfan oedd yn angen rheidiol, i gadw'r ddeddf, bydloni'r tad, a delio gyda'r gosb. Fe ath i'r groes a chymeryd y gosb am eich tywyllwch chi. Ac fe gyhoeddodd Paul fod hwn wedi concro'r bedd trwy atgyfodi ar y trydydd dydd. Iddo lwyddo ennill i ni ein hiachawdwriaeth. Dyna be mae Paul yn dweud wrth rhain. Dychmygwch y gynulleidfa. Ac roedd y cenhedloedd eisiau mwy. Dyma beth i ni eisiau. Dyma beth mae fe enaid wedi bod yn dyheu amdano. Trwy gydol fy mywyd, dwi eisiau gwybod yw fe enaid yn saff. Yw Crist yn waredwr i mi, gyda'ch ni orffen yn sydyn, yn fyr iawn, y canlyniad o'r efengil. Unwaith eto, ni'n gweld enghraifft wych o effaith yr efengil ar gynulleidfa. 2 Corinthiaid 2 a 24 ymlaen. Ond i Dduw y byddor diolch yr hwn yn wastad sydd yn peri ni o'r uchafiaid yng Nghrist ac sydd yn eglurhau ar ogledd ei wybodaeth trwm ni ym mhob lle. Canis, gwrandwch ar hwn, perarogl Crist ydym ni i Dduw yn yr rhai cydwedig ac yn yr rhai colledig. I'r naill yr ydym yn arogl marwolaeth i farwolaeth, ac i'r lleill yn arogl bywyd i fywyd, a phwy sydd ddigonol i'r pethau hyn. Ond nid yna'r gynulleidfa sydd fan hyn? Yr oedd yr Iddewon wedi ffyrnigo, arogl, perarogl yma, o farwolaeth i farwolaeth. Dyna beth oedd Paul. Mae'n newid dod â pregethu Crist, ond yr oedd yn pregethu marwolaeth iddyn nhw, achos doedden nhw ddim eisiau'r efengil yna. Sa ni eisiau sancteiddhad, sa ni eisiau dywioldeb, sa ni eisiau purdeb, sa ni eisiau Crist, sa ni eisiau waed fi'n golchi ni lan, i ni eisiau balchder, i ni eisiau beth bynnag, beth yn yr oes i ni'n byw ynddi, beth sa ni eisiau'r efengil i chi'n pregethu, i ni eisiau efengil sydd yn caniatáu i fi wneud beth dwi eisiau wneud. Sneb yn dweud wrtha i beth i wneud. Ac i'r rheini, i'r naill yr ydym yn arogl marwolaeth i farwolaeth. Dyn nhw ddim eisiau clywed. Ond i eraill, yn arogl bywyd i fywyd i'r cenhedloedd roedd rhain, Paul, te'r nôl to sy'n nesa, ni eisiau clywed mwy. Nallwn ni ddim cael digon ohono fe, esbonio'r peth yma, dwi eisiau sicrwydd fy mod i'n eiddo i'r arglwydd. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Allwn ni ddychmygu'r gynulleidfa yma, petai'r emyn yna, petai pant y celyn di ysgrifennu'r emyn yna, amser Crist, a bod nhw'n gallu siarad Cymraeg, bydden nhw wedi canu'r emyn yna, dyna be bydden nhw'n dweud. Dwed fod Crist yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Dyna beth o'n nhw eisiau gwybod. Beth oedd yr Iddewon eisiau gwybod? Byd dawel. Sa'n eisiau clywed dim. Digon yw digon. Fe nath yr Iddewon troi cefn. Ond yma'r cenhedloedd yn dyheu. Yn ceisio clywed mwy. Ac yna wedi clywed y newyddion da, fe wnaethon nhw ymateb a chredant y gair. Adnod 48. A'r cenhedloedd pan glwsant a fi lawen ganddynt, ac a ogoneddasant air yr arglwydd, a chynifer ag oedd wedi hordeinio i fywyd tragwyddol, a gredasant. Dychmygwch y peth. Diwedd yr oedfa, tywelwch, ac yr oedd na lawenydd, yr oedd na ogoneddu Duw, yr oedden nhw'n credu. Yma, i ni'n gweld hefyd yn fyr y berthynas rhwng sofraniaeth Duw a chyfrifoldeb dyn. Yma, i Duw wedi ordeinio'r rhai i fywyd tragwyddol i fod yn etifeddion, yn rhan o'i deyrnas, yn rai sydd yn derbyn maddeuant a heddwch a Duw, sydd yn cael ei gorchuddio a chyfiawnder y mab, ond hefyd gweld rhain yn gorfod credu.
Maen nhw wedi cael ei ordeinio I fywyd trygwyddol. Do, ni'n gwybod hynny, ond maen nhw'n gorfod credu. Mae'n rhaid I chi credu. Chi'n gallu eistedd yna a meddwl, os ydw I fod I credu fe gredau rhywun, ond mae'n rhaid chi credu. Mae'n rhaid chi ddod at Grist. Peidiwch â phoeni a ydych chi wedi'ch ordeinio I fywyd trygwyddol. Credwch. Ac os credwch yna chi'n dangos eich bod wedi eich ordeinio I fywyd trygwyddol. Dyna'ch cyfrifoldeb, credwch. A'r cenhedloedd pan glwsant, a fi lawen ganddynt, ac a ogon eddasant air yr arglwydd. Ond nid dyna sydd yn digwydd pan bod yr ysbryd glân ar waith. Pan I fod yn agor llygaid yr enaid I weld ein pechod. Pan fod yr ysbryd glân yn arwain yr enaid at droed y groes. Pan fod yr enaid yn cael ei olchi yn y ffynon o waed yr arglwydd Iesu Grist, a'r pechod yn cael ei ddelio ag a'r bryntni a'r staen. Ac yna beth sydd yn digwydd pan mae'r enaid yn gwybod fod Crist wedi golchi'r cyfan. Wedi maddau'r cyfan. Beth sy'n digwydd? Fe ddaw llawenydd. Fe ddaw llawenydd yn llifo mewn i'r enaid. Neu'r rhyddhad, mae'n gallu amrywio'n diwe. I rai llawenydd yw'r rhyddhad ac I eraill rhyddhad yw'r llawenydd. Pe bynnag yw am y rhyddhad a mae wedi maddau'r cyfan. Mae fy holl bechod wedi hoelio i'w groes. A beth sy'n digwydd wedyn? I chi'n gogoneddu Duw. Mae fe sydd wedi gwneud y cyfan. Eich bod wedi chachub oherwydd ei ras ef. Ac eich chi'n dymuno dyrchafu ei enw ef am ei drigaredd a'i dosturi tuag atoch. O, am ddyddiau tebyg eto. O, na ddewch chi falle rhai yma sydd heb gredu eto at Grist. Edi farhau a chredu, I bwyso arno. Dewch a chyffesu eich angrediniaeth, a edi farhewch o'ch balchder, o'ch cablu, o'ch caledwch, edi farhewch o'ch cyfan, a chredwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Falle dwedwch chi, dwi ddim yn gallu. Wel, wrth gwrs chi ddim yn gallu. Os byddech chi'n gallu, byddech chi wedi achub eich hunan, a chi'n gallu achub eich hunan. Ond ych chi'n dweud credwch. Wel, wrth gwrs bod ni'n dweud credwch. Ond beth I ni'n ei olygu? O beth I ni'n golygu yw hyn, gadewch I Dduw wneud y cyfan. Gadewch i'r ysbryd glân ddangos I chi eich pechod, ac yna wedi gweld eich pechod, gadewch iddo fe arwain eich enaid at y groes. Ac wrth ddod at y groes, chi'n dweud, o Dduw, maddau mi fe angrediniaeth, dwi ddim yn gallu credu. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae'r ysbryd glân yn rhoi rhodd I chi. Mae'n rhoi ffydd I chi, a ffydd yma sydd yn achubol. Nid ffydd I chi'n credu, ffydd mae e'n rhoi I chi credu. Ac mae'r enaid, mae'r baich yn syrthio bant o'r enaid. Ac I chi'n gallu ymddiried, mae e wedi maddau'r cyfan. Mae wedi golchi pob staen I ffwrdd. A beth sy'n digwydd I chi'n llawenhau ac I chi'n diolch iddo, dim syndod yn y diwygiadau yng Nghymru bod y pobl yn y capel ac yn y seddi yn dweud diolch iddo. Diolch iddo beth am faddau mi'r cyfan. Yr rhain deffro'n y bore yn dweud diolch iddo am faddau mi fy holl anwireddau am fy ngolchi'n wynach na'r eira. Dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Mae fe ddigwyddodd fan hyn oherwydd Crist. Mi ath o sodais di yn oleuni i'r cenhedloedd, I fod ohonot yn iachawdwriaeth hyd eithaf y ddeiar. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil, ni'n diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist, am y goleuni hwnnw, am yr iachawdwriaeth sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu, ac I ni yn gofyn y bydd yr ysbryd ar waith yn ein plith ni yma, rhai sydd yn gwrando ar y we, ond hefyd o Dduw i'r tyrfaoedd yn ein dinas ni. O am ddydd pan fydd torf enfawr yn dod, eneidiau yn dyheu ac yn ceisio dy wyneb di, ac o Dduw yna yn gadael yn llawenhau ac yn dy orfoleddu di. Teir gweithio yn ein plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 530. O na bawn yn fwy tebyg I Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd I wasanaethu Duw. 530 yn ei sefyll uwch hynny.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.